labangso agriculture arji along nelitum karjulong ateng ke nanglitum APHLC lapen SDC kaprek kaprek asong atum pen kachirung pusi arjulong lapen labangso alam thihek pen nangli nangpachini-ikji ma nelitum la B News 7 aphan. To, ahok lo. Nelitum kedamtang achiklo first talks dolo. Laso adim thot lo. Lasi pini halaso arni nelitum chepathik lo. Jongsi ahokpet Hemprek hangji pulote, Hemprek kehang asong chingrum rappet nangji pu nelitum halaso chihu chipu dolo, lapen halaso nelitum chethan chimum pen la-an arni le meeting do-ik nang, laso arni abangke nelitum pu join ASDC lapen APHLC lapen kaprek kaprek asong dak dolang, KNC dolang, KSA dolang, Women KSA atum dolang, lapen Rong Asar, Karbi Anglong Rong Asar Amei atum do. Lasi nelitum chingrumpet pen nelitum kaprek aphan kadi anta Karbi Anglong akemang Hemprek apharman si pini nelitum kachingvai. Lasi pini tarik 25 ladak agriculture IB along nelitum chingvai chingsai lo, lapen ahok lo. Lapen nanglitum non labangso amei along bang ko-an asong atum lo kachingrum ke pini ke? Pini ke nelitum chingrumpet pen song nerkep do, ladak pini song nerkep chingrum lo nelitum. La song nerkep a president secretary pen si nelitum ahokpet Hemprek hang nang pu laso alam si chingvai, akaprek ke lapen nelitum la Karbi Anglong along border akeduk kesung laso aphuthak si chingvai, kosonsi border cherai nangji ma, kosonsi nelitum la Karbi Anglong along le pherang cherai nangji ma pu laso aphuthak si nelitum chingvai chingsai. Labangso song nerkep along nanglitum kachingvai kopine arpu kachebak ason do ma pini? Nelitum isi kachingrum a-form lit nelitum laso asong seng, asong eman president secretary atum nangpachini pon nanglitum aphan president secretary pon convener, chief convener pusi nelitum kipi, lasi hala APHLC pen ke nelitum a convener ke James Hanse lo, president ma lo, lapen ASDC nangtum pen a president lo, convener lo ladak pini kachingvai along, lake Chandrakanta Terang lo. Lasi halatum aphan abang le kopi asong ma mo halatum abang si nangtum aphan nangpachini dun pulo. Lapen nelitum ketheklong ke ladak ASDC atum aro KSA atum ta do, alanglitum ta nangchedondun iklo ma? Ladak ke chedon sar pensi pini laso meeting mate laso kachingvai along dolo je klem rapet nang rapet nang lapen chesong rapet nang pusi nelitum laso nerkep ta nelitum chedon sar pensi nelitum paphrang pon nang pu laso kachingvai along so kachedon sar pensi nelitum pini amei pajutlo. Lapen isi alam ke nelitum chiklo jonni jonthom aphrang karjulong ke APHLC ke mane election thudunde pusi karjulong, lapen non pini nanglitum keseng ke election ta pathudunji pu tong nanglitum kachingvai. Ahok lo, nelitum abang ke election thudunde pulo, bonta apor nanglelo pulote, apor nanglelo pulote pathudun nangkok tahai, lapen apor nanglelo pulote chesong nangkok tahai. Labang ke ephrang alam lo, labang ke nelitum pude phelang non ta. Je kethurunji kethurunde pu abang dak abang alam nangphrangte. Athema nelitum ke registration puta Society Act si nelitum registration cholang non ako ke, nelitum election kethurji aphan kali, bonta apor jong nanglelo pulote nelitum labang ta thurun nangkok tahai. Lapen non nanglitum la song nerkep pen sengdet pen aphi nanglitum mathathu ma, akaprek asong atum ta nanglitum along nangchepa-okdunji pu ason do ma non ako? Nelitum abang ke All Party Hills pusi nelitum all party chingrum nang pusi laso asong ke kalang lo, lasi nelitum along abang ke komat mat ke si kevangji ma la Hemprek kehangji pu atum an abang ke nelitum abang ke bang komat si ke asong si kevang ma nelitum ke accept la la pu kali, nelitum all party nelitum chingrumji. Ladak nelitum Congress pupe, BJP pupe, ASDC pupe, CPIML pupe, jong KSA pupe, KNC pupe, ahokpet Hemprek kehang asong an aphan ke nelitum ke pangrum rappetji lapen dam rappetji, klem rappetji pusi nelitum akemang ke lahelo. Pute nangli ahin pen klardak alam abang ke lapulo, pini kachingrum asong keseng abang ke lake Hemprek aputhak pusi nangli ahin pen jongponlo bo. Ahok lo, pini kachingrum ke pi apotsi kachingrum nangkok ma puke 1986 pen a-movement ingthurlo. Hemprek nahi, Article 244A nahi pulo, ha 1986 pen nelitum ta lasonsi klem unbomlo. Klem unbom vangbom pen akaprek kaprek leadership along ta nelitum klem unbomlo, bonta non ta chunche, nelitum ta thekthedet ta nelitum ta paphrang dunte unji ma pu aphansi nelitum pini ke laso amei chingrumlo, lapen ahoklo, nelitum abangke la pini kachetong an abangke ahokpet hemprek hangrappet nang, pu chesong rappet nang pu aphansi pini kachingrum. Lapen thihek alamlo, pini nangli APHLC along keklem arpu kopima, nangli men kopima, la nelitum B News 7 kelang arat atum aphan thihek pen pachini ik tha. Neli ke la APHLC along abidi sar-iklo, neli men ke Augustine Kramsa. Lapen pini jundo nelitum la ASDC, ANCA, KSA, Women KSA rong, Karbi Anglong rong asar la chingrumpet ta pini asong along abang ta ako neliphan chedong sar pensi ako bidi sar arpusi neliphan nangpek tu. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.